Halo maluk sira, hasoru malu fali ho ha'u Guilhermina Franco iha podcast STL. Ba edisaun ohin, ami konvida ona eis-padre i ema ne'e mós hakarak kandidata an ba iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei akontese iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. No oras ne'e daudaun, ema ne'e maka eis-padre ou señór Martinho Gusmão. Di'ak, Amu Dai, ha'u haree hanesan Amu Dai serius liu, ita hemu be, lain. Oh, oke. Oke, ya. Oke, Amu Dai, ha'u haree, ohin rona katak, Amu Dai katak ita iha númeru sorteiu 13. 13. Númeru ne'ebé maka ita sente katak númeru ne'ebé mak pas tebes ho ita tanba iha buat barak ne'ebé maka ohin Amu Dai esplika ona, mensiona ona. Ho númeru 13 ne'e, i Amu Dai, iha kompetisaun ne'e, iha ema na'in 10 ne'e, inklui Amu Dai. Ita bele garante katak ita ne'e sai kandidatu forte husi kandidatu na'in 15 ne'e ka lae? Husi 1 to'o 12, iha 12 ne'e ha'u-nia kolega. Ami husi Venilale hotu. Ne'e duni nia tahan sira be 1 to'o 11 ne'e, nia mesak mak tahan. Tun mai kraik ne'e ha'u-nia okos kedas Ramos Horta. Ne'e duni ha'u untung tanba Ramos Horta ha'u-nia okos. Ne'e ema haree Ramos Horta haree kedas ha'u, ne'ebé di'ak hela. Ne'e agora haree tun mai ne'e sira haree la hetan, sira buka mak Ramos Horta porque maun boot tula liman ba Ramos Horta. Mas ha'u haree hanesan sira haree Ramos Horta, sira bingung ona uitoan, ha'u iha Ramos Horta nia leten kedas, duké ha'u hili iha kraik, ha'u hili iha leten. Sira haree iha kraik tun iha 13. Sira haree iha 13 ne'e, sira haree 14 ne'e, ema osan barak, buat hotu iha, sira pasti haree númeru 14. Mas númeru 14 mak ne'e fila bá fila mai ne'e, bis tua tan di'ak liu ita hili ida be leten. Di'ak, Amu Dai. Garante katak ita sei eleitu ka lae? Ha'u garante, ya, eleitu. I tenke ser garante. Kan ha'u fiar katak primeira ronde ha'u liu, segunda ronde haree took. Oke. Ya. Di'ak, Amu Dai, ha'u hakarak Amu Dai nia bele ita fó ita-nia polítika ou programa saida primeiru loos, saida mak ita atu implementa bainhira ita eleitu nu'udar Prezidente Repúblika. Primeiru, ha'u tenke ser hadi'a uluk lai figura Prezidente da Repúblika nian. Prezidente da Repúblika labele sai fali fatin atu hamosu konflitu ho Parlamentu Nasionál no governu. Tanba krize sira-ne'e mosu ne'e tanba Prezidente da Repúblika hakat liu ninia lutu ba tama fali ema nia uma laran. Ne'e primeiru. Ne'e primeiru hadi'a uluk lai, naran sá, ita hadi'a uluk lai Prezidente da Repúblika ninia uma laran. Segundu, Prezidente da Repúblika enfrenta Parlamentu Nasionál, governu no tribunál. Ha'u sei haree iha pontu fraku ne'ebé ha'u hakerek kona-ba polítika Timor nian ne'e, ha'u-nia mahasiswa ida halo kolesaun ba ha'u-nia artigu, ha'u hakfodak uitoan to'o oito volumes. Ne'e duni, durante ukun rasik an to'o mai ohin loron ne'e, ha'u-nia artigu nia tau hamutuk, nia kompila to'o 18, oito volumes. Ne'e duni, ha'u Timor ne'e kuaze ha'u hatene buat, kuaze hatene buat barak kena. Entaun, fasil ba ha'u atu haree ida ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e em termu xefe do Estado. Ba povu, saida mak ha'u halo? Primeiru, hanesan ohin ha'u dehan, tenke ser edukasaun. Sin, edukasaun. Edukasaun baze. Liuliu eskola sira área rurais. Ha'u sai Prezidente da Repúblika, SD hotu-hotu ha'u sei buka atu bá tuir. I liuliu ba SD ne'ebé área remota liu kedas. Ba SD área remota, saida mak ha'u koko atu halo? Primeiru, mestre sira. Se ita hakarak nasaun ne'e sai di'ak, mestre ne'e ita kuidadu sira hanesan osan-mean. Iha Japaun, kuandu bomba Hiroshima monu ba Japaun nia leten, kuandu bomba Hiroshima tun iha Hiroshima, Ema hira mak moris ne'e, governu Japaun mai husu uluk, mestre hira mak sei moris. Sira la husu ema hira mak sei moris, mestre hira mak sei moris. Iha Israel, primeira-ministra Golda Meir nia feto. Nia husu ema hotu hakarak fila mai Israel, atu harii Israel. Nia la husu ó lori osan hira, ó lori modal hira. Nia husu ó lori ijazah saida. Ne'e duni, se ita hakarak ijazah, ita hakarak mestre, ensinu báziku ne'e, ha'u sei gasta ha'u-nia vida tomak atu la'o tuir mestre sira, sira-nia kualidade moris, sira-nia saláriu, sira-nia tunjangan hidup. Ha'u luta maka'as ba sira. Até própriu sira ne'ebé katuas ona, labele ona, fó sustentamentu i sira-nia pensaun. Agora, Parlamentu Nasionál halo sira-nia pensaun vitalísia uluk, mas pensaun ba mestre sira, ida-ne'e, ida-ne'e. Segundu, atu sustenta labarik sira-ne'e aprende língua barak liután. Ita harii biblioteka, harii ne'e, i depois livru. Eskola hotu-hotu ha'u koko atu iha biblioteka. I biblioteka ne'e livru tenke ser nakonu. Atu revolusaun da edukasaun ne'e bele la'o, ha'u durante sai Prezidente da Repúblika ha'u luta maka'as atu Orsamentu Jerál do Estadu ne'e ba edukasaun ne'e sa'e uluk lai ba 10 lai, porque agora ne'e sira dehan ba ha'u 5, 7. Koko atu luta maka'as, primeira lejizlasaun ne'e, klaru, governu viabilizadu agora ne'e husu 10% la hetan ona. Ne'e mehi aat. Ne'e irrealizmu atroz, mimpi orang gila di siang bolong. Maibé, eleisaun tuirmai, ha'u sei xateia beibeik governu atu osan ba edukasaun sa'e ba 10. Tinan tuirmai luta, sa'e nafatin, sa'e nafatin, tinan 5 nia laran ne'e ha'u mehi atu osan ba edukasaun ne'e 20%. Ne'e ha'u target mate kedas. Ne'ebé ha'u luta maka'as. I ha'u hatene problema iha edukasaun ne'e nia laran ne'e, ha'u hakerek artigu barak, ha'u tuir diskusaun barak, ha'u hatene. Ministru balu sira be iha Ministériu Edukasaun ne'e dala ruma atu halo diskusaun, lalika bolu nia, porque mai ne'e orsida nia mak hatene liu. Ha'u tinan 37 ha'u sai mestre. Husi 89 ha'u hahú hanorin iha SD, to'o agora ha'u sai dosente. Ne'e duni husi kandidatu hotu-hotu atu ko'alia kona-ba edukasaun ha'u hatene liu. Ministru hira mak sai kaer edukasaun ne'e ha'u hatene sira-nia kelemahan iha ne'ebé. Ne'e duni edukasaun ne'e sai hanesan ba ha'u prezidente ne'ebé sai nu'udar líder másimu ba revolusaun da edukasaun. Depois tun fali mai, buat ida ne'ebé halo kompromisu polítiku ba be governu no Parlamentu Nasionál. Durante tinan 5 nia laran ne'e ita estraga buat barak. Nu'udar Prezidente da Repúblika, eis-dosente polítika nian, ha'u hatene Parlamentu Nasionál ninia frakeza iha ne'ebé, governu nia frakeza iha ne'ebé. Liuhusi matenek ne'ebé ha'u iha, ha'u sei suporta sira atu kompromisu. Iha ne'ebé mak fraku ha'u dudu, ida-ne'e hadi'a, iha ne'e hadi'a ne'e ha'u la'o tuir. Kuandu Parlamentu Nasionál ho governu demais liu tiha ona, mak ha'u uza instrumentu konstitusionál dehan se ita la tuir Konstituisaun, pasiénsia. Ha'u fó rota uitoan ba. Mas nu'udar ema ne'ebé formadu iha polítika, filozofia polítika, hanorin kleur, ha'u iha hanesan matenek sufisiente, mais de sufisiente atu ajuda Estadu ne'e la'o ba oin. I ha'u kompromete ha'u-nia an ba partidu polítiku sira. Ya. Oke, Amu Dai, agora Amu Dai serius liután. Amu Dai, ha'u bele hatene Amu nia idade agora hira ona? 53. 53. Iha fransés hatete ne pas demander l'âge de la femme. Atu hatete dehan katak se mane mak husu, nunka bele husu feto ninia tinan, mas feto husu mane nia tinan la problema. La problema, tá, sa? Ya. Mas idade 53, mas Amu Dai ninia saúde forte loos, estável. Ema la nota dehan, Não, não. Ema dala ruma hanoin dehan katak ha'u sei 40 anos, né? Parese nune'e. ne'e? Ha'u hanoin 35 anos, lae, 53. Ya, Amu Dae, karik ita lee to'o ba Prezidente Repúblika, oinsá ita atu halo komunikasaun ho lideransa jerasaun 75, 74 sira, inklui mós lideransa jerasaun foun sira. Ha'u hanesan ha'u iha ha'u-nia esperiénsia, ha'u-nia esperiénsia nu'udar joven. Ha'u tuur iha DARE 1, DARE 2. Ne'e peristiwa luar biasa. Desde 75 to'o mai, só iha 98 mak Apodeti, UDT, Fretilin, ASDT, tuur hamutuk. Ne'e ha'u tenke ser orgullu atu dehan katak nu'udar amu lulik ne'ebé joven tebetebes, ha'u tuur iha laran atu rona, atu hatene. Iha 2006, 2010, 11, 12, ha'u sai hanesan fasilitadór. Ou ita bele dehan katak prezidente komisaun da organizadora i sekretáriu ezekutivu ba Fórum Maubisse. Atu lori hamutuk líder sira-ne'e, Dom Basílio hanorin ha'u atu oinsá mak ko'alia, la'o. Klaru, nu'udar amu lulik joven, dala ruma ha'u-nia emosi sa'e lalais, ha'u kuandu labele ona ha'u ko'alia kedas. Mas atu hatene sira ida-idak, ha'u mak hatene liu. I ha'u iha esperiénsia. Klaru ke kapasidade Dom Basílio nian ho ha'u-nian la hanesan. Maibé esperiénsia ha'u iha. I úniku husi kandidatu ne'e, úniku ida ne'ebé iha esperiénsia atu halibur líder sira husi 74, 75 ne'e ha'u mesak de'it. La iha tan ema seluk ne'e. Ne'ebé, dalam arti ida be sai kandidatu, la'ós hotu-hotu sira. Porque iha ne'e, iha intelektuál joven sira ne'ebé tama iha laran mak doutór Rui Maria Araújo, doutór Benjamin Corte-Real, doutór Rui Gomes, Helder da Costa, doutór Helder da Costa, doutór Aurélio Guterres, sira na'in-lima ne'e, ha'u tama tan ho Bispu Basílio, ami tuur hamutuk mak design acara ida-ne'e. Sira senior liu ha'u, mas sira la'ós kandidatu Prezidente da Repúblika. Ha'u mak kandidatu Prezidente da Repúblika. Portantu, se lori hamutuk líder sira-ne'e, úniku ne'ebé bele halo é ha'u. Sira seluk labele ona. Se imi hili tan sira seluk, aumenta problema. Iha ne'e, iha kandidatu na'in-rua mak mai husi alumni Fórum Maubisse, ita fila entaun problema Fórum Maubisse ne'ebé ko'alia ne'e hanesan lip service. Ne'e atu hatete dehan katak, nusá, pemanis bibir de'it. Ne'e la. Entaun tenke ser buat ne'ebé Alkatiri dehan ne'e loos, ita presiza paradigma foun, jerasaun foun, pensamentu foun, ema foun, ema foun. Ne'e duni buat hotu-hotu foun, ida be la foun, la foun sira-ne'e husik ona ba. Ya. Oke, di'ak, ha'u haree Amu Dae ninia programa ho polítika ne'ebé maka ohin Amu ko'alia ona, i ho ohin mós ita mensiona situasaun barak ona, ne'ebé mós kona-ba COVID, ne'ebé oinsá mós Amu Dae ninia persepsaun ba situasaun agora ita haree katak sidadaun barak mak afeta ba moras dengue nian até, ya, balu mós lakon sira-nia vida. Ya. No sentido de que ida-ne'e mak kompromisu polítiku. Ida be ha'u hola sériu la halimar edukasaun, mas saúde, agrikultura, bee moos, saneamentu. Ha'u halo leitura ba ensíklika Santu Padre Francisco nian kona-ba Laudato Si. Ha'u iha ne'ebá ne'e iha ha'u-nia programa ida ne'ebé ha'u sei bolu sidadania ekolójika. Moras ne'e uluk nanain ita rasik mak bele kuida ita-nia an. Entaun, Laudato Si ne'e ninia títulu hatete dehan a cuida, agora ha'u lee iha italianu, la cura del casa comune. Portugés la hatene halo nu'usá, inglés la hatene halo nu'usá, Tetun mais ou menos atu dehan katak kuidadu ba ita-nia uma. Natureza ne'e hanesan ita-nia uma. Nicolau Lobato hatete ne'e rai Timor ne'e ita-nian. Ita mak uma-na'in. loke odamatan ka taka odamatan, ita mak loke, ita mak taka. So, kuida kaza komún ida-ne'e, ita halo sidadania ekolójika, programa ne'ebé ha'u hakarak halo ida-ne'e. Segundu, buat ne'ebé ha'u hakerek iha ha'u-nia artigu fila bá fila mai, ha'u hatete kona-ba Firako Kaladi Fratelli Tutti. Ita problema boot iha ita-nia nasaun ida-ne'e mak ita la haree malu nu'udar maun-alin ona. Tanba ne'e mak uluk ha'u hakerek artigu ida ho títulu Corona, naran sá, Kuarezma, Corona, Koro Anan. Koro Anan. Ema Mambai sira dehan Koro Anan. Signifika ita kuida, haree ema nia oan. Haree ema nia oan ne'e hanesan ita-nia. Ha'u gosta tebes Kuarezma, Corona, Koro Anan. So, atu hasoru dengue, atu hasoru buat ne'e, ita ho ita mak tenke ser kuida malu. Se ita husik de'it saúde ne'e iha Ministériu Saúde nia liman, koitadu. Ita saida mak ita iha, la iha buat ida ne'ebé ita iha, i depois mosu dengue ne'e halo ema mate barak, mas saida mak sala ne'e, orsida Omicron ho Covid mak sala fali. Ne'e duni, ida-ne'e mós ita tenke ser hanoin di'ak. Kontudu, ita lamenta tebetebes katak ema mate barak ho dengue, i labarik sira. Mas ita atu lamenta de'it mós labele, porque ita-nia estadu mak iha emerjénsia nia laran. Emerjénsia de estadu, estadu de emerjénsia ne'ebé ita deklara, halo com que estadu mak tama fali ruang emerjénsia polítika. Ne'ebé ha'u sai Prezidente da Repúblika, hanesan ohin dehan ona, hadi'a uluk lai Prezidente da Repúblika ne'ebé hatene atu defende povu ninia, hatene rona ema nia tanis, ema nia halerik, atu Prezidente da Repúblika ne'e bele lori ninia povu ne'e ba du'ut matak ba lirin. Ya. Oke, di'ak Amu Dai, espera katak ho Amu Dai nia polítika programa ne'ebé mak ohin ko'alia ona i ho númeru sorteiu 13 ne'e, munisípiu 13. Munisípiu 13, povu sira husi munisípiu 13 bele fó konfiansa ba Amu Dai atu bele bá tuur iha Prezidente Repúblika. Ya, ya. Amu Dai, ha'u hato'o agradese, obrigadu wa'in ba Amu Dai nia tempu, mezmu iha meeting out, mai to'o iha ne'e lori tempu uitoan, maibé ita konsege hatán ba ami-nia konvite. Liután, obrigadu barak, Amu Dai. Ya, obrigadu mós ba STL News ne'ebé konvida ha'u, prazer tebetebes, ha'u nunka mai iha fatin ida-ne'e, mas agora ha'u mai bele haree ona. Obrigadu. Ya. Di'ak maluk sira, rohan ba ida-ne'e programa podcast STL ba edisaun ohin nian, hamutuk ho kandidatu Prezidente Repúblika Martinho Gusmão. Adeus.